Los fugitivos, primera parte. El rastro moría al pie de un árbol. Cierto era que había un fuerte olor a negro en el aire, cada vez que la brisa levantaba las moscas que trabajaban en oquedades de frutas podridas. Pero el perro, nunca le habían llamado sino perro, estaba cansado. Se revolvió entre las hierbas para deshirarse el lomo y aflojar los músculos. Muy lejos, los gritos de los de la cuadrilla se perdían en el atardecer. Seguía oliendo a negro. Tal vez el cimarrón estaba escondido arriba en alguna parte, ahorcajada sobre una rama, escuchando con los ojos. Sin embargo, Perro no pensaba ya en la batida. Había otro olor allí, en la tierra vestida de bejuqueras que un próximo roce borraría tal vez para siempre. Olor a hembra, olor que Perro se prendía, retorciéndose patas arriba, riendo por el colmillo, para llevarlo encima y poder alargar una lengua demasiado corta. Así el hueco que separaba sus omóplatos, las sombras se hacían más húmedas. Perro se volteó, cayendo sobre sus patas. Las campanas del ingenio, volando despacio, le enderezaron las orejas. En el valle, la neblina y el humo era una misma inmovilidad azulosa, sobre la que flotaba cada vez más siluetas, una chimenea de ladrillos, un techo de grandes aleros, la torre de la iglesia y las luces que parecían encenderse en el fondo de un lago. Perro tenía hambre, pero hacia allá había olor a hembra. A veces lo envolvía aún el olor a negro, pero el olor de su propio celo, llamado por el olor de otro celo, se imponía a todos los demás. Las patas traseras de Perro se espigaron, haciéndole alargar el cuello. Su vientre se hundía al pie del costillar, en el ritmo de un jadeo corto y ansioso. Las frutas, demasiado llenas de sol, caían aquí y allá, con un ruido mojado, esparciendo a ras del suelo efluvios de pulpas tibias. Perro se echó a correr hacia el monte, con la cola gacha, como perseguido por la tralla del mayoral, contrariando su propio sentido de orientación. Pero olía a hembra. Su hocico seguía una estela sinuosa que a veces volvía sobre sí misma, abandonaba el sendero, se intensificaba en las espinas de un aromo, se perdía en las hojas demasiado agriadas por la fermentación y renacía con inesperada fuerza sobre un poco de tierra recién barrida por una cola. De pronto, Perro se desvió de la pista invisible, del hilo que se torcía y destorcía, para arrojarse sobre un hurón, con dos sacudidas que sonaron a castañuelas en un guante. Le quebró la columna vertebral, arrojándole contra un tronco, pero se detuvo de súbito, dejando una pata en suspenso. Unos ladridos muy lejanos descendían de la montaña. No eran los de la jauría del ingenio. El acento era distinto, mucho más áspero y desgarrado, salido del fondo del gaznate, enronquecido por fauces potentes. En alguna parte se libraba una batalla de machos que no llevaban como Perro un collar con púas de cobre con una placa numerada. Ante esas voces desconocidas, mucho más alubonadas que todo lo que hasta entonces había conocido, Perro tuvo miedo. Echó a correr en sentido inverso, hasta que las plantas se pintaron de luna. Ya no olía a hembra, olía a negro. Y allí estaba el negro, en efecto, con su calzón rayado boca abajo dormido. Perro estuvo por lanzarse sobre él, siguiendo una consigna lanzada de madrugada, en medio de un gran revuelo de látigos, allá donde había calderos y literas de paja. Pero arriba, no se sabía dónde, proseguía la pelea de los machos. Al lado del cimarrón quedaban huesos de costillas roídas. Perro se acercó lentamente
con las orejas desconfiadas, decididos a arrebatar a las hormigas algún sabor de carne. Además, aquellos otros perros de un ladrar tan feroz lo asustaban. Más valía permanecer por ahora al lado del hombre y escuchar. El viento del sur, sin embargo, acabó por llevarse la amenaza. Perro dio 3 vueltas sobre sí mismo y se ovilló, rendido. Sus patas corrieron un sueño malo. Al alba, Cimarrón le echó un brazo por encima con gesto de quien ha dormido mucho con mujeres. Perro se arrimó a su pecho, buscando calor. Ambos seguían en plena fuga, con los nervios estremecidos por una misma pesadilla. Tina Araña, que había descendido para ver mejor, recogió el hilo y se perdió en la copa del almendro, cuyas hojas comenzaban a salir de la noche. Por hábito, el Cimarrón y Perro se despertaron cuando sonó la campana del ingenio, la revelación de que habían dormido juntos, cuerpo con cuerpo. Los enderezó de un salto. Después de adosarse a 2 troncos, se miraron largamente, Perro ofreciéndose a tomar dueño, el negro ansioso de recuperar alguna amistad. El valle se desperezaba. A la premiante espaldaña destinada a los esclavos respondía ahora más lento el bordón amoreado de la capilla, cuyo verdín se mecía de sombra a sol sobre un fondo de mugidos y de relinchos, como indulgente aviso a los que dormían en altos lechos de caoba. Los gallos rondaban a las gallinas para cubrirlas temprano, en espera de que el meñique de la mayoría se cerciorase de la presencia de huevos aún sin poner. Un pavo real hacía la rueda sobre la casa vivienda, encendiéndose con un grito en cada vuelta y revuelta. Los caballos del trapiche iniciaban su largo viaje en redondo. Los esclavos oraban frente a cazuelas llenas de pan con guarapo. Cimarrón se abrió la bragueta, dejando un reguero de espuma entre las raíces de una ceiba. Perro alzó la pata sobre un guayabo tierno. Ya asomaban machetazos en los cortes de caña. Los dogos de la jauría cazadora de negros sacudían sus cadenas, impacientes para ser sacados del batey. ¿Te vas conmigo?, preguntó Cimarrón. Perro lo siguió dócilmente. Allá abajo había demasiados látigos, demasiadas cadenas para quienes regresaban arrepentidos. Ya no olía a hembra, pero tampoco olía negro. Ahora Perro estaba mucho más atento al olor a blanco. Olía a peligro, porque el mayoral olía a blanco, a pesar del almidón planchado de sus guayaberas y del betún acre de sus polainas de piel de cerdo. Era el mismo olor de la señorita de la casa, a pesar del perfume que despedían sus encajes. El olor de cura, a pesar del tufo de cera derretida y de incienso que hacía tan desagradable la sombra, tan fresca, sin embargo, de la capilla, el mismo que llevaba el organista encima, a pesar de que los bueyes del armonio le hubieran echado tantos y tantos soplos de fieltro apolillado. Había que huir ahora del olor a blanco. Perro había cambiado de bando.